Enw fi ydy Dyfrig Hughes, dwi'n athro yn Ffarmacoeconomeg yn yr ysgol gwyddorau meddygaeth a iechyd yma Mhrifysgol Bangor. Ffarmacoleg ydy'r gwyddoniaeth sydd yn ymwneud efo darganfod a datblygu meddyginiaethau. Mae o'n drawsnewidiol yn ei natur yn sut mae pobl yn cael eu trin efo afiechydon. Mae Ffarmacoleg yn bwysig iawn o ran datblygu meddyginiaethau ac wrth gwrs meddyginiaethau ydy'r prif ffordd y mae pobl yn cael triniaeth pan maen nhw'n teimlo'n dda, pan maen nhw efo afiechydon. A dros y blynyddoedd, dyn ni'n gweld llawer o enghreifftiau lle mae meddyginiaethau wedi gwella afiechydon lle cynt doedd na ddim triniaeth ar gael iddyn nhw o gwbl. A mae yna enghreifftiau yn y meysydd o afiechydon i wneud efo galon, afiechydon i wneud efo'r ysgyfaint ag ati. Ac wrth gwrs meddyginiaethau sydd yn ganolog yn sut mae bywyd pobl wedi cael ei trawsnewid gyda triniaeth newydd. Mae gradd Ffarmacoleg ym Bangor yn eithaf eang, hynny ydy mae'n cynnwys elfennau o'r gwyddoniaethau sylfaenol hyd at yr elfennau fwy glinigol, gan gynnwys enghraifft Ffarmacoeconomeg, lle da ni'n gweithio allan pa mor gost-effeithiol ydy meddyginiaethau. Felly mi fydd y cwrs yn cynnig cyfleoedd i myfyrwyr gael gwell profiad yn y labordy. Mae yna ddarlithoedd wrth gwrs, a mae yna gyfle hefyd iddyn nhw mynd allan a gweithio yn y maes gyda cwmnïau eraill tu allan y brifysgol. Bydd myfyrwyr pan maen nhw wedi cwblhau gradd efo Ffarmacoleg ym Bangor efo'r sgiliau i edrych ar dysgolaeth meddygol a gallu dallt a gwybod pam a sut mae meddyginiaethau yn gweithio. Ond hefyd mi fydden nhw efo'r sgiliau i weithio yn y byd mawr, yn ydy os nhw'n gweithio mewn cwmnïau fferyllol neu falle mewn biotech, cwmnïau llai, neu hyd yn oed os nhw'n gweithio tu allan i'r maes Ffarmacoleg, falle bod nhw'n cael ymlaen gweithio neu astudio yn brifysgol efo graddau uwch. Wedyn mae'n cynnig llawer o gyfleon i fyfyrwyr gallu symud ymlaen yn ei gyrfa. Mae myfyrwyr sydd wedi graddio efo Ffarmacoleg yn gallu cael llawer o gyfleon. Hynny ydy, maen nhw'n gallu gweithio yn y cwmnïau mawr sydd yn datblygu ac yn darganfod meddyginiaethau. Ond hefyd mae yna waith ar gael enghraifft yn ymwneud efo treialon glinigol, lle da ni'n profi sut mae meddyginiaethau yn gweithio a pa mor effeithiol maen nhw i drin gwahanol afiechydon.